Shalom, horas dihita saluhut na damang denang donga saha porsiao di dia pehita maringanan. Salam sehat, selamat pagi. Pasupang musero hotau di acara jepek alai maripola. Adora sopinatol khas hatani depata jumolo hita martanyang. Depata Jehovah para siruana sumurung mauliate pasak uhanami dan surham nama dongan kami. Naing tumangion hatam kami Tuhan, ukap roh do pikiran kami. Asa mangula jalan marparbui hatam di bagasa Yesus martanya kami suram sak malungan kami. Amin. Dita damang dainang donga saha porsiaun hatani depata dihita di hari Kamis tanggal 21 Januari 2021 natar surat di Pesalmen biddu pitu puluh sada ayat 10 walu sonom madidok disi. Nang sahat di hadohungon dohot hau anon sayu nang tarik konau ale depata. Pai mahu baritaho tangammu tu na pinopar hagogommu tu saluhut akanaro sogot ido dianggo sahatan saotik sian lagu kor sahat rodi nama tua ho direpren didok songono sahat rodi nama tua ho audo totong Tuhanmu jalaro dinau banon totong paroroto kuho audona cuma di honho jala audona marmudu honho sai dong anakku doho saat di ujung ningolu kita karunga saha persiang sai dong anan ni debataro hita saha ro di ujung ni mulut saha ro di nama tua saha ro di naubanon dong anan ni Tuhani do hita parmudu-mudu ni Tuhani do hita di parorot Tuhani do hita di bagasa mulut tahun jala ido nadi dok ni parpesalme di son napi nagido ni parpesalme di tikion marhite terpukta asa sahat ro di hadohungon sampai masa tua di bahasa Indonesia dok sahat rodina haubanon sampai pada masa putih rambut unak tariko nau pai mahu barita ho tangamu tu pinopar hagogomu tu salut akana rosogot asa sahat di baritahon akka hagogom dohot pabahenan ni tangan ni dewata marmuru-muru nasida tu saluhut akka pinopar sogot sama kenang kita saluhutna di dia behita maringanan mungkin arok kita naung matua naung sudah gogo nasotolak be mardalan nahola di podoman na ala naung matua sahit naung matua ale posroha di depata sahat tunau bano nakama kenang sahat rodina matua sai paroroton ni depata do sai di parar debatado unang madele akan naung matua totong de pasahat tuh pan di depata dipakai depata rupi akan nama tua pasahaton akka pura tona marhiti akka pengalaman ninguluna marhiti akka namasa di bagasang uluna sipa potohononna tu akka pinoparna sogot kana denggan babua naung saur hatani depata di bagasang uluna lani akka mangke nang hita salut hidup didok di hata ni depata bahwa memang sian siahai tetehanna parpesal menon manengokuhon di permudu depata di ramoti depata dia jari depata soni do hita aka sudut na posope sadia pe umurta 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, satu nas manguduti musisi 10 satu nas saterusna totong mah tapuhon jala tapangidukon ramotan ni depata donganan ni depata hita sahat tu nama tua asa talehon akka nauli na dingga poda ajar waka sudut na poso ni akka na umati tuhata madongan hita molo masahi pe hita molo gali hita merus pe pamatakta tau kuhum tuhata mangurupi hita madongani hita sai ramotan ni depata do hita paroroton ni Tuhan do hita di parar do hita lah maritahon
tangan ni dia bata tu salut pinoppa hagogon ni sahat tuna rosogo hagogon ni dia bata di baritahon tuakka pinoppar nama dua akan banon mamaritahon ni tuakka sudut nopos kata madongan kita martanya kita dia bata Jehovah para surwana sumurung itu tututukan kulingi hatam hami sahatu nama tua satu na ubanon di parar koma Tuhan akka hami tadi ape umur nami satu tu sahatu na ubanon mangalehon akka barita nauli marhite akka hagogomu pabahenammu tusalut bangso na kodo marmuru-muru hani Tuhan atau saat di homa hami Tuhan ramau Tuhan di bagasa Yesus Kristus martanya kami asur langsa malam amin horas